Iyóntun hoddin age Bangladecót mazé ziín niki elóm loi ham gorédde organization lóti loiyóre ar zedún niki help post ókkolot mazé ham gorédde héndilla boro boro organization ókkol asé, itará beggíne uggúa boiçókore boiccíl, ze boiçók boiccíl de Rohingya juwanor babote. Boiçók híbat mazé asé 32 zon foijjonti héndilla morotfuain házir asíl, fañs zon foijjonti maiyafuain házir asíl. Héçe de asé bidecí foreigner ókkolot asé fawa goijjé asíl ítarar fuañre. Kintu tará híbat mazé úde biyasana goijjé de héndilla Rohingya language zibá niki asé Hanifi script buli hoiyóre zibáre sina za. Híbare de asé Rohingya refugee camp or mazé zeduggún niki iskul ókkol asé, iskul íinor mazé Bormar uggúa báca hísafe de asé iskulor mazé foráibolla buli hoiyóre tará mocora goijjé. Mocora íbat mazé tará kamiyab óiye buli hoiyóre dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekédde añára héntun zani. Dec bidecót asé de Rohingyar cómac ókkole muftire hás gorí especially beca beci cúkuriya zahér gorér Rohingya koumor ar zuban loiyóre Rohingya koumor ar zubanoré de asé iskulot mazé dibolla sinta edde ar fikir gorédde tará uggúa workshop goijjé de, ze workshop or zoriya Rohingya koumor fuainde nizor zubanoré fori faribó. Ar héndilla Rohingya koumor boro boro elómdar ókkole beca beci kúci zahér gorér ar beca beci dua gorér mufti ar héndilla héndilla zedún niki participant óilde organization ókkol asé ítarare dilottún cúkuriyare zahér gorér Rohingya koumor nomainda ókkole. Rohingya koumor elóm loi mehénnot gorédde bout lamba cómoi dóra íba óilde Rohingya Koumi Fonnar Board, zibáre English or mazé hoó za Rohingya National Education Board. Ze board ot mazé niki cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkol dine edde ar raite nizor feçore bát nodi, sogure gúm nodi, bibi baccáre kurbani diyóre nizor koumor fuaindóre keéngorí elóm di faijjum, nizor koumor fuaindóre keéne elómdar banai faijjum, Allah edde Allah Rosul hoiyé de hádis ókkolore, Kuran Córif ókkolore hon torika loiyóre cíkai faijjum, Bormar history ókkolore hon torika loi zanai di faijjum hoiyóre sinta edde fikir gorédde murubbi ókkol zetará niki asé, ítarallai Rohingya koum beggúnottún duar aros. Rohingya koumor nomainda ókkole hás goríyore Rohingya refugee camp or mazé zetará niki iskulor mastor ókkol asé, modorasar moloi ókkol asé, zetará niki Rohingya zuban no foredde asé, ítarare request gorédde onora hom time or bútore Rohingya zubanore fori loi felon. Kiyólla yián hoódde óite gele ar hoddinor bútore muftir zedún niki iskul ókkol asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé NGO ttú ze iskul niki diyé de asé, iskul íinot mazé Rohingya zuban zibá niki asé, híbare uggúa subject hísafe de asé eçe dibo. Yíattún aró boro kúci hotá ar ki óit fare? Subject hísafe zodi asé añárar iskul ókkolor mazé dedde óite gele iskulor mastor zibá niki asé, íba yó zodi Rohingya zubanottú zane de óite gele beca beci proud gorí faribó de, héndilla uggúa bái boin onora beggúne. Acá gorí añára beggúnore de asé dola dolor sáte añárar zubanore cíki duniyar muúntu forisoi diyum. Añára uggúa Rohingya koum, añárar koumottú zediggúne niki identity asé, beggúne asé, kintu onora forman hísafe onorar muúntu pec goittó sar, ziín niki Bormar zalem government ókkol asíl, ítara añárattún ín beggúnore lukai rakkíl, añárare hín goittó no de, hín loi solitó no de, en hoiyóre duniyar muúntu añára express gorí faijjum. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé Koumi Fonnar Board or torfóttún beca beci iskul ókkol asé de, hér bútore ekkán iskulor uggúa video re onorar muúntu forman hísafe pec goijjum. Tóile aiyé age añára video re dola dolor sáte fúni sai. Tún murobbi ól asó, dece ar bidece, onorar beca beci cúkuriya, Allah onorar joza háir gorouk. Onora zodi e ham ínore gorí no dita, aziya kemor funa bofuna añára Rohingya maa boinaindor fuzzíainde elóm ibá lot no faitó. Héçe bútore añárar uggúa murobbi sáheb, Allah jonnot nosib gorouk, tañí 2 mac age entekal óiye, Moulana Faruk sáb. Allah tañíre koboror mazé nur loi bóri douk. Beci mehénnot goijjé honá ibálla bóli óre. Hás gorí zibá Kullúngor, Saudi Arob mazé Jidda mazé tákito. Tañí mehénnotor zoriya aziya añára Rohingya koumor zedún fuzzíain asé, zedún Rohingya koum eçé asé, híinor de asé niki fonná ibá lot faiyé. Aró aró tañír fúañti murobbi ól asé, aró mori giyé de asé, nam no zanir. Yar baade ehón baka háiyat murobbi ól asé, nam no hoóir. Toi hé hétolla, iínor woja, iínor de asé niki, somrat, sódka, iínor sódka jariya, iínor fol koboror mazé híba far. E hétolla bóli óre, hás gorí añárar Rohingya koumor zedún bidecé adde decór mazé asó, onora nize nize héyal gorí óre nizor fonnáre afnai lo. Nizor fonnáre nize baze cúndor gorí foró. Hás gorí. Kiyá bóli hoilé bazi ól ibá eggúa añárar nizor zubanor elóm. Ze koumottún nizor zubanor elóm no táke, koum híba, híbare decóttun niyalati deri no lage. Kiyólla elóm hoóde híba dañrar hóla bóle. Etólla nizor zubanor elóm hoódde dañr hoñra. Héen, hásiyote ze honó uggwá manúic basi tákiti zubanor elóm lage. Dañr hoñra sára manúic táki nofaré. E hotálla bóliyoré hás gorí aññí onorár hañsé e hotánor hotá saiyúm de, hotángán rikuwes goijjúm de, ze zera asó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya óiye de 22 tarík, 9 mac, 2024, roibare. Ze zagagán dekór, yián óiye de Jamtoli Kemp 15, Bollok Hestun mazé. Añára Ruáingga Koumi Fonnár Boardor torfóttu aziya eggúa entaán lowa zar. Entaán loidde híba mastor óiye de añárár Moulana Muhammod Husen sáheb. Senthar lombor óiye de 156. Te ze fuaingín onorá dekór, entaán dedde, iín óilde Jamtolir mazé. Te úzur, onor boc hoddúr óiye de? Assalamu alaikum, añár boc óiye de 63. 63. One fonná horé foró de? Añí fonná Jamtoli forái. Jamtoli. Só, hózorat ól zetará bídibi dekór. Onorá só uggúa 63 bosóijja murobbi manúic, zibá alem, 63 bosór óiye. Tañí eda asé néki hondilla mehénnot gorí, añára Ruáingga zubanoré fuaindóre foráiye diya, Ruáingga koumoré. Kiyá buli hoilé, 63 bosóijja manúic ehón góttu no niyole. Zoif ói zagói de. Héen uggúa zoif burá manúic, moloi sáb. Tañí eda asé néki ki mehénnot gorí añára Ruáingga zubangín foráiye, onorá bídibi mazé só. Hétolla zedún añára Ruáingga alem ulama ól asó, murobbi ól asó, burá ól asó, duniyair mazé hotán mone rakíba de, elóm hoóde íba burá nái. Baáz baáz maincór zubanottú fúna za de, burá ói giyé goi, hoóde burá hále hín ki gom nolage. Héen hoódde manúiccé, e manúiccé uddú soó onorá. Ibá 63 bosór óiye. Onorá zetará híyan báfiyoré dilor mazé loi boóroiyó, onorá e hotán báfi soó de, ibáye zeén faijjé onoráye faribá, incálla, ibá héinla fonná. E hotálla bóliyoré onorá de asé néki añár torfóttu onoráre ekkán rikuwes. Hás gorí Ruáingga koum nise fori giyói de, Ruáingga koum mozulumot fori giyói de, uddicco óilde, wajá óilde ekkán. Elóm sára koum de híyanor wajár zoriya. E hotálla bóliyoré onorá e manúiccár uddú saiyaré hás gorí ekkán dilor mazé nize nize ekkán buz foida goríba. Yar fore zaiyoré e fuaingín ziín dekóra, iín hodún moktobor fuain ókkola. Tará eskulor mazé yó foré, iín eskulor fucák sóiya onorá yá. Héndilla moktobot foriyóre Ruáingga kaida zibá Ruáingga Koumi Fonnár Boardor torfóttu asé, e kaida híba foriyóre tará ki deddiya? Entaán dedde. Toi hás gorí